Semina Roh Kudus aja ti nemu nama utai ti paling dalam dalam ati nuan enggau runding nuan. Semina Roh Kudus aja ti bisi ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Orang ti perchaya semaya Tuhan deka nyadi ngagai orang ti baka nya. Nyadi dalam Kristus, pengawa Tuhan enda tau enda digaga ngena iman. Awak kitai nemu, enti kitai nadai iman, pengawa Tuhan sige enggai nyadi digaga kitai. Laban iman meh kunchi iya. Tang kingat menyadi dalam Kristus, runding enggau ati nuan penting ba mata Tuhan. Selamat betemu baru. Terima kasih ngagai Tuhan. Terima kasih ngagai viewer, subscriber tauka like, share video tu ngagai orang bukai. Meri terima kasih. Tuhan merekatka kita semua. Awak orang nemu lalu jaku tu tadi didinga berita Tuhan tu tadi didinga orang bukai. Munyi ku Tuhan, iman datang dari pendengaran, pendengaran datang dari Firman Tuhan. Nyadi enti nadai orang ke memberitakan firman Tuhan, bekeni sida iya tau arap. Menyadi dalam Kristus, awak ke jaku Tuhan semampai diau ba nuan enggau aku. Terima kasih. Ok. Nyadi sehari tu aku ka ngemai kitai berandau pasal jaku Tuhan idup sereta berkuasa. Jaku Tuhan idup sereta bekuasa. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu jaku Tuhan tu endang amat bisa. Disebut kitai bisa laban iya berkuasa. Amen. Tua enda tau enda ngembuan kuasa Tuhan laban utai nya udah dikesemaya kia. Enti kitai meratika ba Mark ba 16 ayat 16, orang ti perchaya deka membaptis, orang ti perchaya deka nyumanka orang, muru antu, mayuh bengkah utai digaga orang ti perchaya tu nitihka peneka Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda bejalai ngena kuasa. Laban Jesus, iya ngerejaka pengawa Apai iya ba dunya tu ukai semina berfirman, ukai semina berkunsi aja, ukai ukai semina madahka jaku Tuhan tu tadi enggau manah. Ya. Presentation iya manah. Nama nya gaya iya bejaku nya manah. Tubuh nya tadi pan manah lebuh kitai berandau tauka bekunsi ba depan orang bukai. Iya betul. Tang kitai enda tau enda ngembuan kuasa laban nya utai ke di semaya Tuhan ngagai kitai. Utai dikeka Tuhan ngagai semua orang ti perchaya. Menyadi dalam Kristus, uji kitai meratika ba Hebrew tauka Ibrani bab empat ayat 12 sampai 13. Laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa. Tajam agi ari pedang ti bemata dua, ti ngerejang datai ke iya nyeraraka semengat ari roh. Nyeraraka buku tulang ari untak tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Kingat, ulih ngakim runding enggau ati mensia. Niat nya penting. Amen. Nadai utai ulih dipelalaika ari Allah Taala. Semua deka dikebak lalu diayanka magang di mua Iya. Lalu semua kitai enda tau enda madahka pasal diri empu ngagai Iya. Reti jaku tu nuan enggau aku enda tau enda berjaga-jaga ari panjuk Sitan. Sitan kitai nemu iya ba John bab sepuluh ayat sepuluh, iya semina ngerusak, ngenchuri enggau munuh. Menyadi dalam Kristus, kitai pan nemu video aku ke sebedau tu bisi berandau pasal Sitan. Rancangan-rancangan Sitan, chara Sitan bertindak enggau chara bekeni kitai ngelaban iya. Nya alai tua enda tau enda nemu pengawa sitan. Nyadi bisi chara kena ngelaban utai tu. Amen. Enti tua enggau kedaginan tua enggau tubuh fizikal tu tua ngelaban iya, tua gerinti kalah. Tang lebuh tua ngelari kediri empu lebuh tua nyerah diri empu ngagai Tuhan laban kitai nemu sitan tu iya nya roh. Nyadi prinsip iya ditu roh mesti ka belaban enggau roh. Nya alai lebuh tua nyerah kediri ngagai Tuhan dia Tuhan empu roh Tuhan empu ti ngelaban sitan nya. Tua semina ngereja ke pengawa iya aja. Mereti kitai? Nya salah siti konsep iya. Roh mesti ka belaban enggau roh. Fizikal tua nadai guna. Amen. Lebih-lebih agi lebuh tua ngena penegal diri empu kena tua ngelaban roh ti jai. Kena tua ngelaban roh ti ngasuh orang nya tadi uhh keliru ko kitai. Roh pemangah ko kitai. Enchuri, munuh, ngerusak ko kitai. Mesti ka dilaban enggau roh Tuhan. Tuhan empu ti ngelaban sida iya. Amen. Nyadi enti kitai meratika ba amat ditu iya madah ba Hebrew bab empat ayat 12 sampai 13 iya madah jaku Allah Taala nya idup. Sapa jaku nya sebenar iya amat? Kitai mesti ka nemu tu. Nama kebuah jaku Allah Taala nya idup? Bisi kebuah iya. Aram kitai meratika ba John bab satu ayat satu kingat ke manah-manah. Pada mulanya adalah Firman, jaku nya tadi. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Firman itu adalah Allah sendiri. Nyadi jaku tu iya nya Tuhan empu menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh tu bekunsi ba depan orang mayuh, tu bekunsi ba gereja, tu bekunsi dini-dini alai menyadi dalam Kristus. Tuhan ti bekerja Semina Tuhan bekena ke mulut, bekena ke mensia kena iya ngereja ke pengawa iya. Ukai iya enda ulih iya empu nurun lalu ngereja ke pengawa iya. Ukai baka nya. Iya ulih ngaga nama-nama. Tang bisi kebuah nuan, bisi tuju nuan idup ba dunya tu. Ukai semina nuan kitai tu tadi bebini, udah nya beranak, bisi nama nya. Bisi partner kitai deh melaki bini tua bisi rumah ti lawa sekul ke anak sekian sekian jam tua mati ukai baka nya aja besai makna tu enti Tuhan ngidup ke nuan enggau aku bisi mission iya bisi tugas iya tanggungjawab nuan ukai semina bekerja ukai semina betanggungjawab ke atas bini anak tua ukai ukai baka nya aja tang lebih agi lebuh kitai nyingkang ngagai perintah Allah Taala. Menyadi dalam Kristus nama kebuah jaku Tuhan tu tadi idup baka nama ku iya baka pedang ti bermata dua. Ya. Kebuah nya tadi jaku Tuhan tu tadi iya nya Tuhan tadi. Amen. Nya alai lebuh Jesus nurun dikumbai orang kualiti 100% Jesus uh, 100% Tuhan, 100% Jesus, 100% Roh Kudus, 100% mensia menyadi dalam Kristus. Senang tuan nyebut ditu iya nya Tuhan tu tadi bekena ke namanya tubuh mensia reti iya. Nama utai ku aku nya tadi, iya masuk ngagai creation iya. Iya masuk ngagai utai ke digaga iya. Baka kitai mensia tu, iya empu nurun menyadi dalam Kristus. Iya empu nurun lalu iya nurun laban iya bisi pengawa nyadi dalam Kristus. Semua kitai nemu tu. Ketegal pengasih Allah Taala, iya meri anak tunggal iya ngagai kitai semua. Untuk sapa? Enggi sapa? Nuan enggau aku. Amen. Nya alai tua enda tau nak nama nya enda tau suam kuku. Enda tau baka kitai manuk telu enda tau setengah masak kitai au. Nyu enti nuan ka jai jai amat amat ke laban nuan nemu nuan sigi enda sigi enda di nama nya sigi diukum Allah Taala. Tang enti niat nuan manah tak manah sekali kitai awak ka kitai meruan belama lama iya enggau Tuhan. Nama kebuah aku nyebut munyi nya laban tua enda ulih setengah masak baka telu dipanduk tua. Setengah masak tua enda ulih enggau Tuhan. Tua diluaka Tuhan. Nya alai ditu iya madah jaku Tuhan nya tajam baka pedang dua. Nama kebuah? Enti jaku nya munyi tu, aku deka nyeraraka runding enggau semengat nuan, aku ka begetu, aku ka baka nya. Nya Tuhan tadi ti bekereja. Iya lebih nemu agi. Nyadi semua utai silik, semua utai detail magang. Kingat ke, nadai ulih kitai melalaika nama-nama ba depan Tuhan kitai. Nyadi kitai mesti ka nemu ba John bab satu ayat satu tadi jaku nya iya nya Tuhan tadi. Nya meh nama kebuah ba Hebrew bab empat ayat 12 ngagai 13 madah jaku Allah Taala nya idup. Nya Allah Taala tadi jaku nya. Nya iya madah ditu idup. Nya meh Jesus madah dalam Bup Kudus madah dunya tu deka belalu tang jaku aku setitik pan enda padam tauka reti nya tadi nadai nama-nama. Jaku nya meruan belama-lama. Nama kebuah kitai nyebut jaku nya meruan belama-lama? Jesus tadi jaku nya. Tuhan tadi jaku nya menyadi dalam Kristus. Nya alai setitik pun jaku aku enda lesap, setitik pun jaku aku nama nya enda tingkil kini, enda rebah kini, enda putus kini, enda terpadam kini. Nama kebuah? Laban nya tadi Jesus Tuhan tadi jaku nya. Nya alai ditu iya madah laban jaku Allah Taala idup sereta berkuasa. Tajam agi ari pedang ti bermata dua ti ulih ngerejang datai ke iya nyerara ke semengat enggau roh, nyerara ke buku tulang ari tulang, ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Menyadi dalam Kristus, tua enda tau enda berhati-hati ukai tua aaa nama nya tadi ngai enda tu lah ngai enda nya legi Tuhan nganu tu nya tu nya lah nyu baka ke terbeban kitai enggau utai jaku Tuhan tu amen. Ukai baka nya. Lebuh nuan bisi kaul rapat enggau Tuhan semua utai lain magang. Tuhan tetap champur tangan enggau jaku iya empu. Nama kebuah? Jaku iya nya meh Tuhan tadi ti ulih meri nuan idup, ti ulih meri pengidup ti meruan belama iya ngagai nuan. Amen. Nya alai Kristian mesti ka bisi kuasa di dalam Jesus Kristus laban semua utai nya udah disebut iya magang ari dulu. Udah dikesedia iya magang. Indah nama utai dipeda nuan diatu ba dunya deka anchur deka lenyau. Munyi ke jaku Tuhan tadi. Jaku aku meruan belama-lama. Meruan belama-lama iya. Enti iya madah nuan deka idup, roh nuan deka idup, nuan nuan meruan belama-lama iya, diau enggau Tuhan. Nama reti nya? Jaku nya meh jaku ti idup ti ngidupka nuan baru. Jaku nya meh ti meri pengidup ti meruan belama-lama iya ngagai nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus. Ka iya bekeni kati penanggul datai nuntung nuan, Jesus tetap Jesus, Tuhan tetap Tuhan. Kitai ti percaya tetap taluk ngagai Tuhan. Aku nemu kitai berkunsi tu nyamai besebut ku utai aja kitai udah. Oh Tuhan ngasuh ngaga tu, oh Tuhan ngasuh ngaga nya, oh Tuhan ngasuh tu. Semua manah magang, manah didinga, nyemetak didinga menyadi dalam Kristus. Kingat ke. Jesus nemu runding enggau ati nuan. Jesus nemu nama utai ti paling dalam ti enda ulih diperesa nuan dalam ati enggau runding, ti enda ulih disagam nuan ari runding enggau ati menyadi dalam Kristus. Mereti kitai? Amen. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda ngembuan runding enggau ati ti takut ngagai Tuhan kitai. Nama kebuah? Laban kitai patut nemu Bup Kudus udah madah nuan deka diakim. Kitai semua deka diakim nitihka pengawa kitai diau ba dunya. Menyadi dalam Kristus, lebuh Tuhan bejako, nadai siko orang ulih. nyakal jaku Tuhan nya tadi. Iya ke nyakal nya orang ti enggai meda Jesus. Orang ti nyakal nya tadi orang ti ngelaban Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai kena tu ngelaban semua utai nya tua enda tau enda ngembuan jaku Tuhan Allah Taala ti idup dalam pengidup nuan enggau aku. Enti kitai meretika dalam sampi, au dalam sampi tua nyampi ke orang, orang nyampi ke tua kini, kitai mesti ka ngena jaku Tuhan. Nama kebuah jaku Tuhan tu idup sereta bekuasa. Kena meh jaku Tuhan lebuh maya tua besampi. Awakka Tuhan empu ngerejaka pengawa iya nengah tua ngagai orang ti sakit. Awakka Tuhan ngena tua kena Tuhan ngelaban bala sida roh jai nyau. Tuhan empu nemu bekeni ka ngerejaka pengawa iya. Tua semina nitihka aja. Lalu lebuh tua taluk tua deka meda pengawa Tuhan ti ajih. Amen. Pengawa Tuhan ti enda kala enda disadang tauka utai nya nyadi bekenya aja. Nyentuk ke tua pun hairan tua mereti ke iya. Tang nya tadi meh Tuhan kitai mayuh macham jalai. Amen. Nyadi ari nya tuan atau enda ngena kekuasaan diri empu. Reti nya nama? Authority tua empu. Kena tua bersampi. Tua nemu tua ngembuan Tuhan, tua nemu tua ngembuan kuasa, nyadi tua enda tau enda bekena ke semua pelengkapan senyata nya tadi. Kena tua ngelaban penyakit, kena tua muru antu, kena tua membaptis orang, kena tua besampi ngagai orang menyadi dalam Kristus. Nya alai, laban jaku Tuhan tu iya ngelaban semua utai ti ke jai. Lebuh tua nyebut dalam nama Jesus, semua utai mesti ka nyerugang magang. Pengerai datai lalu pemedis nya pun nyerugang. Roh jai nya pen menyerugang dia iya. Semua utai ti enda manah semua sida tu deka nitihka nama utai ku Tuhan. Sida deka nama melutut sida sida dia. Laban Jesus udah madah baka nya laban iya udah diberi kuasa atas semua kuasa. Amen. Authority atas semua authority. Nama kebuah? Laban iya meh Jesus ti Tuhan kitai. Amen. Enti kitai meratika pengawa Tuhan tu amat-amat ba jaku nya tadi neh. Nama nya ba Hebrew bab 4 ayat 12 ayat 13 tadi. Au. Nadai utai ulih dipelalaika ari Allah Taala. Semua deka dikebak lalu diayanka magang di mua Iya. Lalu semua kitai enda tau enda madahka pasal diri empu ngagai Iya. Menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika jaku Tuhan tu baru, dia uhh Tuhan tu tadi ngakim runding, ngakim ati kitai. Amen. Laban enti kitai meratika amat au ba Kolosi bab tiga ayat dua sampai empat, dia iya madah, Berundingka utai serega, ukai berundingka utai dunya. Laban kita udah mati, lalu pengidup kita diatu dilalaika enggau Kristus dalam Allah Taala. Lebuh Kristus ke nyadi pengidup kitai, pegari, kitai deka mega pegari enggau Iya dalam mulia Iya. Tu orang ti perchaya, orang ke betul-betul nadai suam kuku nang sigi pengawa Tuhan tu iya nya lebuh tua nyingkang tua enda tau enda ngaga pemutus runding. Mereti kitai enda tau enda ngaga pemutus runding nuan enggau aku enda tau di tengah-tengah. Ti nuan ka jai, jai meh. Tang ti nuan ka manah, manah meh. Laban kitai diberi pilihan nuan ka enggau sapa, kitai ka enggau sapa. Nya alai, idup tu kesempatan kena kitai mulai kediri empu ngagai Tuhan. Ku iya madah tadi, berundingka utai ti ba serega. Menyadi dalam Kristus, orang kemaya hari tu berunding ka ngenyamaika bini anak, berunding ka ngenyamaika diri empu, berunding ka ngiga kereja, nya amat, nya manah. Berunding ka begigaka duit mayuh kena au. Meli nya meli tu ok nya manah aku setuju au tua bisi tanggungjawab enggau enggau bini anak tua nya manah aku setuju tang kingat sitan enda ngira nuan bekeni gaya sitan semina takut ke ngagai Tuhan iya enda takut ngagai pengaya nuan iya enda takut ngagai posisi kerja nuan nama nuan executive nama nuan posisi nama agi nuan. Amen. Enda ngira nuan tempat kerja, enda ngira nuan diau di rumah, enda ngira nuan diau di bejamban, kitai ku aku tu. Enda ngira kitai tu dini-dini endur. Nama utai ke misi nuan ba dunya tu? Sitan enda ngira nya. Iya ngira siti tu aja. Aku deka nguingka orang baka nya ngambi iya enda nemu iya enda datai ba destinasi iya. Nama utai ku aku? Utai ku aku tu tadi, aku ka mutuska hubungan kaul rapat kitai enggau Tuhan. Sitan tu nemu Tuhan tu udah nyediaka jalai. Iya udah nyediaka jalai. Nyadi, diatu tepanggai ba nuan enggau aku ka niti jalai nya ke enda. Nya alai suah sida sitan tu nguingka kitai tu ari jalai ke diberi Tuhan nya. Enggau nama? Enggau duit, enggau nama reta tengkira, enggau nama semua ti pemisi dua. Indah Jesus pu empu pun madah, ko iya madah, Barang sapa sayau ke dunya, kingat ke manah-manah, pengasih Allah Taala nadai ba sida iya. Barang sapa sayau ke dunya, pengasih Allah Taala nadai ba sida iya. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda nemu, laban pengawa Tuhan tu iya enda iya enda pengawa iya enda baka pengawa kitai ba kompeni government ukai baka nya au. Penemu tu ukai di diajar mensia baka aku ngajar kita, kita ngajar aku au ukai baka nya. Nang sige ari Roh Kudus empu au. Nya meh utai tu lain ari utai bukai. Amen. Nyadi uji kitai mereti ke baka runding mensia. Chuntoh iya bula. Tua selalu iya ngemula ke pangan diri lebuh keadaan tua kritikal. Mensia lebuh iya ngembuan utai, lebuh iya bisi kaul rapat enggau nuan, iya nyaga maruah iya, iya nyaga ti nama nya tingkah laku iya. Mandang ke diri empu iya seseorang yang baik, mandang ke diri empu iya seseorang yang pegang akan janji. Mandang ke diri empu iya endang sigi sikap beza nya. Tang aram kitai nguji iya. Ya kitai nguji iya. Lebuh kondisi ti kritikal datai, dia meh iya diuji. Tanpa Tuhan dia meh diuji. Baka ni gaya iya? Iya tetap ngemula ke orang laban iya enda nemu sapa Jesus. Sapa Tuhan tauka iya nadai Tuhan dalam pengidup iya. Menyadi dalam Kristus, pengering tua nadai guna sekali-kali. Amen. Pengering tua nadai guna sekali-kali. Nya alai tua enda tau enda nemu menyadi dalam Kristus. Tua enda tau enda selalu ngabas diri empu. Ya. Mesti ka ngabas diri empu kitai. Nya meh kitai mensia tu enti nadai Tuhan, macam-macam utai digaga kitai. Kena kitai ngetan ke diri empu, kena kitai mandang ke diri empu kitai tu sapa baka aku madah tadi nya. Nyadi semua utai nya nadai kini-kini laban ba pengujung iya tu nyu ngemula ke orang bukai. Uji kitai mereti ke amat-amat. Nadai utai bukai pengujung iya tu nyu ngemula ke kaban tua empu. Laban kingat tua tu mensia, tua enda perfect, tua enda sempurna. Nama-nama Begetu konsep iya menyadi dalam Kristus. Prinsip iya, kitai mesti ka nemu nuan enggau aku enda sempurna. Kingat keh, nyadi nama-nama utai dipansut ari tua ukai ari Tuhan. Tu lebih ngagai orang ika enda nerima Tuhan. Enda ngaku Jesus nya Tuhan. Sida iya selalu mangaika penemu sida empu ba sida iya empu. Ngarap ke diri empu aja. Mereti kitai. Semua nya ngena penegal diri empu aja. Nyepi utai enda ulih tua lalu nipu orang. Nyepi nya enda ulih tua tua lalu nipu orang. Nya alai Jesus madah leka jaku Tuhan nya baka pedang ti bermata dua ku iya. Ulih nyeraraka roh enggau semengat. Kingat keh jaku Tuhan ke sebedau tu tadi. Nyadi tua enda tau enda nemu, tua enda tau enda takut. Tua mesti ka takut ngagai Tuhan kitai. Amen. Laban bula tu iya nya salah siti pintu sitan. Lebuh tua majak ngemula-ngemula ke orang, enti nuan ngemula ketegal nuan kasih ke iya, nuan ngemula ke iya. Kitai ngemula ke iya laban kitai ka nulung iya. Chara nya salah. Asal chara nya ukai enggi Tuhan, Tuhan tetap ngakim nuan enggau aku. Laban Jesus nadai chara bese nya. Au, nadai bula ba iya. Tang kitai ketegal ati kitai kasih kitai ngemula ke iya awak ke orang bukai tu nya tu nya nadai. Nuan tetap bula, aku tetap bula. Kitai semua bula magang enti ngereja ke pengawa nya. Enda patut Jesus ka ngemula kitai nyu nyu ngasuh nama nya anak iya Tuhan tadi ngasuh Jesus nurun ke dunya awak ke sida iya tu awak ke sida iya nya. Enda patut enggai aku enti mesen nya. Menyadi dalam Kristus puji Tuhan kitai ngembuan orang ti kuat apai segala apai menyadi dalam Kristus. Nya alai anang kakang ati. Ya. Anang kakang ati. Tang nama guna aku ngemula ke orang bukai enti aku enda tebula ke Jesus laban aku enda ulih ngemula ke Jesus. Nama guna aku ngemula ke orang bukai? Aku enggai style mesti nya menyadi dalam Kristus. Nama guna aku ngemula ke orang bukai tang Jesus enda ulih dikemula ke aku? Nyamai aku nyerah diri. Anang baka Yunus. Yunus aku ngasuh nuan kin, nuan lari ke bukai. Tu meh ungkup nuan, telan ikan. Ya, nyu bermalam beperut ikan ya. Ketegal enda ninga nama tu ku Tuhan. Dukum Tuhan sekali ya. Tu ukai jalai aku. Aku ngasuh nuan nengah jalai tu, nuan limpang ke bukai. Mereti kitai? Nya alai ba Kolosi bab tiga ayat dua sampai empat tadi, semina berunding utai ba serega. Nama reti nya? Perintah serega iya nya leka jaku Tuhan. Tiap-tiap orang ke beriman ngembuan Tuhan, dulu iya mesti ka ngengkahka Tuhan Jesus ba dalam ati enggau runding iya. Numur satu. Pia mega berunding utai ke ba serega, jaku tu udah madah, numur satu. Tang lebuh pengawa Tuhan enggau pemeri Tuhan dingkah tu numur dua, laban tua mensia kitai nemu au. Oh aku ngai enda begetu ku legi anak ku enda beri makai. Oh aku ngai enda begetu ngai enda kereja mesetu ku. Ngai aku digaga orang nya. Menyadi dalam Kristus kitai ukai Tuhan. Ya. Kitai ukai Tuhan. Nama guna kitai ka ngetan ke diri empu ngena chara ti salah. Enti kitai amat amat ngembuan Tuhan, sikap kitai sama aja. Ba kereja kitai sama, derumah kitai sama. Sama magang-magang. Dini-dini endur tu begulai sama aja laban sikap Tuhan perlu bisi ba tua. Nama sikap Tuhan? Nama tekeka Tuhan? Sukacita. Nama agi? Damai sejahtera. Nama agi? Sikap-sikap baka nya tauka jaku nya mesti ka ditepu dalam tua dulu. Ya. Nya meh reti iya tua mesti ka ngembuan sikap enggau utai kemisi Jesus. Utai ti kemisi Tuhan kitai mesti ka dipasuk ngagai pengidup tua. Nya alai nadai siko orang ulih bekunsi, nadai siko orang ulih ngaga uhh nama nya penyembuhan tauka pengerai tauka besampi ngagai orang bukai tauka iya muru antu. Nadai siko ulih ngereja pengawa nya enti enda Roh Kudus nego nuan enggau aku dulu. Nuan aku pilih. Agi ingat, Yohanes bab 15 ayat 16, ukai nuan milih aku. No no no. Aku ti milih nuan. Pejalai nuan. Berita ke firman Injil tu ngagai orang bukai. Sembuh ke orang ti sakit, buru meh antu. Percuma aku meri ke nuan Pechuma nuan meri ngagai orang bukai, reti nya nuan nyadika host nyadika ijin iya. Mereti kitai? Nya alai, orang ge Allah Taala pengidup sida iya udah dilalaika ba Tuhan, dempu Tuhan empu. Roh Kudus ti mansik semua utai dalam runding enggau pengidup kitai. Nyadi ditu lebih ngagai uhh Roh Kudus ti mansik uhh ti mansik runding enggau niat ati kitai baka ba Hebrew tu tadi ba Kolosi. Ya. Nyadi enti kitai meratika ati mensia nyin tadi pasal ngakim au runding nyadi tu iya nya ati kitai. Okey. Emosi iya nya ari ati ukai ari runding kitai. Emosi. Ya. Emosi. Amen. Uji kitai meratika maman. Ati tu besai fungsi iya, besai peranan iya. Aram kitai meratika ba Matthew bab enam ayat 21 dia iya madahka, Dia meh harta nuan, dia meh ati nuan. Tauka kitai madah, dia meh ati nuan, dia meh harta nuan. Nama kebuah? Enti ati nuan ngembuan Jesus, kingat ke manah-manah. Enti ati nuan ngembuan Jesus, semaya Tuhan Jesus, Tuhan ari suba sampai ke diatu, sebedau dunya tu digaga, Iya udah besemaya. Semua utai ke deka Iya nya diberi ngagai nuan magang, diempu nuan magang. Taja pan dalam dunya tu orang meda nuan merinsa. Nuan tu orang seranta, nadai tu nadai nya. Tang lebuh nuan ngembuan Jesus, dia nuan ngembuan semua utai ti pemisi Jesus. Amen. Nya alai nama utai dipeda orang ke enda iya ke ti enda ngelala Tuhan, tua tu dikumbai iya mapap dikumbai iya bangga. Tang lebuh kitai bela sama runding, bela ngembuan Jesus dalam pengidup kitai, dia tu meratika lain ge iya empu uhh utai dipeda deh laban tua meratika orang enggau mata rohani tua. Mayuh mata rohani orang ika udah percaya tauka enda percaya tu udah ditutup laban sitan. Kuing ke sitan kiba kanan sida iya. Charut tusut runding kereja ke sitan. Pengawa sitan megang nya laban sitan iya mempengaruhi. Iya enda ulih ngempu nuan laban Roh Kudus bisi ba dalam nuan. Tang, Iya ulih mempengaruhi. Iya ngerejaka runding nuan dulu. Nya chara utama Iya nyerang kitai mensia. Kingat, Iya nanam utai ke jai ba dalam runding nuan. Nya enda ulih disilat nuan enggau aku. Tang nuan bisi ngaga pemutus runding. Choice, pilihan ba nuan. Taja pan runding nya datai ngasuh nuan enchuri, taja pan runding nya datai ngasuh nuan ngaga pengawa ti jai, tang nuan berhak. Aku ka milih ni, nuan berhak. Tang lebuh nuan milih Jesus, pengawa Sitan deka lenyau. Tang lebuh nuan milih jaku iya nya tadi, dia iya bisi legal right. Au, dia iya bisi nama nya proses iya nya tadi betul. Dia iya bisi kati kitai madah tadi. Laban nuan udah ngembuan tu, tu mih ngasuh aku mansang ke nya reti iya kati kitai madah autoriti iya pansut. Baka kitai selalu uhh ngerai ke orang tauka muru antu, nama ngasuh nuan tama dalam tu? Aku tu bisi ngembuan tu tu tu. Iya bisi ngembuan uhh iya udu mangah iya, iya udu nipu. Nya utai keka kami nyadi kami masuk. Reti nya. Pintu nya udah tebuka pintu nya reti iya. Pintu nya semina ditutup dalam nama Jesus. Nama reti nya? Tua mesti ka muai semua utai nya. Amen. Legal right iya nya reti iya. Nyadi dalam Kristus, aku percaya kitai mereti magang nama utai ke dipadah ke aku tu. Kingat, Matthew bab enam ayat 21 nya amat penting. Aku selalu ngingat ke jako nya dini nu ati nuan dini nu ati nuan dia meh harta nuan enti ati nuan lebih irau ke dunya tu ba dunya tu meh harta nuan kingat kekayaan di dunya harta di dunya tu nemu bekarat kekayaan ba serega enda nemu bekarat lalu kekayaan tua ba dunya tu orang ulih enchuri. Kekayaan tua ba surga nadai orang ulih enchuri. There is no shortcut ya. Nadai nama nya nadai latihan pendek munyi ke orang au. Baka tua ka nyadi cikgu enda patut tua ngena nama nya UPSR kena tua nyadi cikgu enda patut ga. Level nya bedau level nya agi da baruh level nya. Nyadi tua ka ngambi cikgu bedau enda ulih baka nya reti iya tadi. Amen. Iya enda ulih alu ka engkechit ka ngambi kekayaan ba serega nya iya. Iya mesti ka niti proses iya. Oh tu tai diberi aku. Oh iya tu manah nitih tai ke aku. Oh iya tu taluk, iya tu nemu aku ka beguna ke iya tu. Awak iya befirman ngagai orang bukai, aku deka meri kuasa datai maya hari ila aku deka ngambi iya baru aku meri iya kekayaan ba serega. Aku enda ulih lalu terus engkechit kia reti nya aku enchuri terus engkechit kia. Reti iya bisi nya enda nengah jalai iya ke diberi Jesus ngagai kitai. Mereti kitai? Nya alai semina Roh Kudus aja nemu penalam ati kitai. Tuhan nya Tuhan ti nemu menyadi dalam Kristus. Laban mata Tuhan nya tadi terang ba petang. Kena ku ngujung ke tu menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika ba surat pasal Kereja Rasul bab lima, kitai ulih meratika tu uhh bisi maya kitai muka buku bab lima dia iya berandau pasal pemeri ngagai Tuhan sereta enda tulus ati. Nyadi penanggul iya diatu Ananias iya nya laki Safira. Seduai iya udah berunding. Au, udah berunding deka meri sebagi ari duit seduai iya laban seduai nyual tanah. Menyadi dalam Kristus ukai ketegal nuan nyual tanah tang ketegal ati nuan bebagi, ketegal ati nuan enda tulus, ketegal ati nuan kakang ati. Nemu tai ke aku? Ati tua nya nyu kakang, ati tua nyu suam kuku, ati tua nyu enda nyu bechelaru, nyu keliru, nyu nyu bah enti ku meri Tuhan semua tu lagi bah nama dempa ku deh. Chuntoh iya. Nya utai ku aku. Nyadi ba dalam konteks tu, ba dalam leka jaku Tuhan tu tadi, seduai udah berunding dulu laban seduai ka meri nya ngagai Peter deh. Udah nya Peter lalu nyaut, Nama sebuai nama seduai deh ngelakka Sitan tama dalam ati seduai lalu ngereja ke utai pengenyai. Kingat, Sitan strategi keterubah iya man, iya sigi nanam runding ti jai ba runding nuan. Tanam meh ba ati, tanam meh ba runding. Laban runding tu tempat endur kitai befikir eh. Nyadi runding tu dikumbai kawasan tauka tempat endur kitai beperang. Ya. Runding ulih mempengaruhi ati, ati ulih mempengaruhi runding. Nyadi semua utai tu bejalai nitihka fungsi iya empu. Utai tu mesti ka uhh bekerja ya, bekerja sama. Iya enda ulih putus iya. Nya kitai bisi runding, bisi ati, uhh bisi baka utai keka kitai empu. Nyadi utai tu kati kitai nyebut nya berantai deh. Au bisi nya, bisi tu, iya ngagai enda bisi tu, bisi nya uhh nya baru iya ulih. Nyadi seduai iya tu tadi semina meri sebagi ukai ketegal nya laban ketegal ati duai enda tulus ke bendar iya man. Dia lebuh Peter nya nyebut laki Safira Ananias tu tadi lalu mati nama kebuah nuan ngemula ke Tuhan? Nama kebuah nuan ngasuh Sitan berkuasa dalam ati nuan? Kingat. Reti nya agi ingat kitai lebuh maya enti kitai muru antu ba dalam pengidup siko roh ja nya keluar betul kusung dalam ati iya dia tang nuan atau enda ngisi iya enggau jaku Tuhan. Tuhan mesti ka beretakhta ba dalam ati nuan. Laban nama kebuah? Roh ti jai nya legi lebuh iya enda nemu kini penunga iya legi lebuh iya ngiga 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 nadai tetemu ke orang dia iya ngemai tujuh roh ti kebukai lalu mansik lalu. Meratika rumah iya nya tadi ati mensia ke endur iya ke udah tempat endur iya berumah tadi. Enti datai dia baru utai nya bersih teratur tang nadai orang ngempu dia iya masuk baru lalu ngereja ke orang nya lebih balat agi. Tang lebuh Tuhan udah beteta dia iya enda berani masuk. Amen. Nya utai ku aku ngai ku utai nya masuk baru lalu pengidup nuan lebih agi jai gari nya lebih buruk agi lebih medis ke ati Tuhan agi. Ko iya ditu, Sitan udah diau ba ati seduai lalu runding seduai nyu udah dipengaruh Sitan. Tang lebuh maya nya sida iya laban laki iya nya udah nadai udah mati turn bini iya agi. Dia bini iya ditanya ga. Nama kebuah seduai ngaga pengawa tu nipu Tuhan? Tu pasal ati, au, pasal ati nuan. Enda ibuh ngagai laki bini kitai. Enti nuan udah enda ngam enggau Tuhan, tentu nuan enda ngam enggau bini laki. Tang enti nuan enggau ngam enggau bini laki anak nuan reti nya kitai tu endang sigi amat amat enda memerlukan Tuhan. Mereti kita pelaba aku. Amen. Nyadi tuan atau enda mesti ka bisi penemu ari Tuhan baru tu nemu nguing ke keluarga tua, nguing ke bini anak, indai tua, apai tua enggau kaban belayan ti ke bukai. Ukai nya mai menyadi dalam Kristus. Nya alai pasal tu tadi udah iya ninga jaku nya tadi dia bini uhh Safira ne tadi alu mati. Orang ke ngemai bangkai laki nuan deka datai ngambi nuan. Dia iya lalu tekenyit lalu Safira nya lalu mati. Seduai iya bela mati pujur enda alai. Menyadi dalam Kristus, ari nya kitai nemu Tuhan tu iya mansik ati, iya mansik runding. Indah roh tua enggau semengat tua ulih dibelah dua ketegal jaku Allah Taala ti idup sereta bekuasa nya tajuk kitai. Nyadi kena ngujungka nya tadi, nya mih tajuk kitai, berkuasa. Jaku Allah Taala ti idup sereta bekuasa. Awakka kitai nangika Tuhan dalam pengidup seharian kitai. Tuan atau enda ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup diri empu amat penting. Nama kebuah? Enti tua meratika ba Hosea bab empat ayat enam, nama ti ku iya? Anak aku deka dirusak laban enda ngelala aku, enda ngasika aku. Sida enda pedulika aku. Nya sida deka dirusak. Amen. Enti tua meratika ba jaku dalam bab satu ayat 37 nadai utai mustahil bagi Tuhan kitai. Endang amat laban iya Tuhan, ko kitai. Tang lebuh nuan perchaya iya ngumbai nuan tu tadi ukai hamba. Iya ngumbai nuan tu tadi anak iya, lalu nuan deka beri semua utai ke pemisi Tuhan. Nya alai nuan enggi Tuhan lalu aku pan enggi Tuhan. Semua kitai enggi Tuhan magang. Tuhan udah milih nuan enggau aku. Nyadi, ngerejaka pengawa Tuhan tu nadai mustahil. Nama kebuah? Roh Kudus ti bisi ba dalam nuan deka ngerejaka pengawa iya. Kitai enda tau enda nitihka Roh Kudus nya tadi. Amen. Laban Allah Taala tu tadi iya nya Jaku, Allah Taala tu tadi iya nya Roh enggau pemendar. Menyadi dalam Kristus, awakka kitai mereti kitai orang ti ngembuan Tuhan enda tau sebaka enggau orang bukai. Ukai digaga-gaga tua sikap tua tang pure original diubah Roh Kudus empu. Amen. Nya alai kini-kini penunga tua tetap di dalam Tuhan lalu Tuhan tetap di dalam tua. Semina enggau nengah nya aja tua berbuah. Tua ulih meda utai ke pengawa ajih ku kitai. Ya. Tuhan enda merening pemandai tua empu. Tuhan enda merening background tua manah ataupun enda. Tang Tuhan meratika ati tua. Mensia meda nama utai ke dipeda iya. Tuhan meda nama utai dalam ati mensia. Amen. Terima kasih nangka tu dulu. Subscribe, share enggau like video tu ngambi kitai enda tinggal enggau video ti ke dudi. Semua untuk kemuliaan Tuhan. Semua nya nama Tuhan ditinggika. Dalam nama Jesus. Amen.